Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Zambia. One nation. Let me allow the boo. Ati ipwe ai, kumwe ambuyo ipwe ai. Ipwe ai, kumwe ambuyo ipwe ai. Ipwe ai, ipwe ai. Ipwe ai. Kaya kama ipwe ai, kumwe ambuyo ipwe ai. Ipwe ai. Ini amashina yandi ne Obama nchilo sha Lusambo the boo. Twalibombere noyu Chilando as a deputy mayor kuli Miles. Ino entito bampere ba Edgar Chagwa Lungu kukakira Miles amolu n'amaboko because twalishibya ati Miles ni chintomfwa Miles ali kulungana. So nefirekisika pano ine na Chilando na ba president Edgar Chagwa Lungu tabapapile because ife twalishibya ati Miles taba nomo. So fo twefo okumyebako ifofo twefo okumyebako kuikwaba ati ichipani bantu ichipani ma structures ai ine ninjenda nali kukopa beota ma structures yonse yali behind Edgar Chagwa Lungu. So nda maozi maozi abantu ali nabo ni banani. So ifwe so ifwe ngapate Yesu tweyentushe ifyama lawyer na mukoti mukoti ifyama politics tweyentwingile background twambe okuchitama politics bantu maozi techafumena mung'anda mumyakwe ukwesha fena nkwisa kumatelo pantu akansanga ndaisa kuchawama akansanga ndaisa kumandevu akansanga ndaisa kumunali akansanga ndaisa kulusaka central akansanga kukabwata akansanga nomba akendera kwisa kwaliba kwaliba lito bakonka bakapokola lyonse bali mukonka bakapokola nichimwaishi bati wafe ifwe abantu ebatukonka bene baileta okay nombanga mwamona omuntu bali musunga bakapokola nichinamu chati pali problem pali problem namonapo bakapokola pano nambeshi bati tapali problem ife tatukwete problem o balesunga bakapokola nichinamu chati nakwata problemu elo amapolitics tekubikamo bakapokolawe bakapokola bafwile batusunga bonse ayi so ine ndefo kumikoselesha fyo kwebati tiyeni twikatane tiyeni ma structures yesu tiyeni twebya ma structures ifili background ifili background pali nsala fyo balilunda efili background kolela nabatuletera kolela efyo tulingile okulaeba abantu okulanda pali mausi kukose nshita because ine ine njeumfa njeumfa nechikukushu kulanda pali mausi because ifwe twali mwishi wa mausi mausi alepusana n'abantu bandi ku kanso abena Chilando n'amakanselas mausi alepusana na baminisita wakwe ba Charles Banda yonse nani mausi ni confusion. Elo ubo tulepela no mulandu bantu baletele Miles mu chipani after aya. Because Miles balimwishibe. Balimwishibe ukuba ati uyu chinkula. Ayi. Balimwishibe. So ifwe tulefwa ukulanda ukweba ati tufwile twaikatana. Forget about Miles. Nga ni baChabinga na imwe abo tebakulanda ku baChabinga bechesu na spuni. Awe na imwe. Elo ifwe tulefwa ukweba ba Nelly Mutti ukweba ati tatuchita ama politics mu parliament. Parliament is a very serious institution. Tatwamona umuntu amba ukwangala filya fileyangala mu meli bupuba bulya. Filya fileyangala Nelly Mutti bupuba bulya. Because ulyo muntu alefwaya alete ifimfulunganya mu parliament. Ifwe parliament yesu twalishiba ati leader of opposition wesu ni Brian Mundubile. Twalishiba. Chief whip wesu ni Stephen Kampyongo. Twalishiba ifwe. Ulya Nelly ewingamba kutukontolola we. Ewingamba kutukontolola we. Ba Nelly. Ba Nelly mwitutwala mu kweshiwa twali ba born again twapapata amilumba. Bulldozer. So tieni twikatane ama youth bonse, tieni twikatane ba women, tieni twikatane na bashitata bonse to making sure ati party yesu yaba iyakosai. Iyi party e alternative bakwete abena Zambia. So Miles if yale tatakali ifye ifwe awe akale kali fyabe 17 20 million Zambians. Tuli bonse mkwai na totela leza mipaka. Bulldozer. One Zambia. One nation. This is DJ Mutati exclusive. Savage. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.